Hain hai lam supiro noro job tonai tongnai takok ti bohuk sono sungtini hain hai kaisa central government job notification ongkri femini o notification details na kaisa job to kam ge sukroi saimale ne o notification ongkrman te kisa balok jang noro job to saiman kana notification nugunya awangke central government ni job notification nugui tongo mongke CRPF ni official notification ongkri femini notification ongkrman date bunor nugui tongo 20 tarik sai 2026 no notification ongkri faika norok ni post ni bumang kor norok nugui tongo mongke constable technical and treatment ni bagane je notification ongkri femini obo tini tai bisi karikya friends song norok no hai muitok khlainan bagane video no maslamka obon last date ke tongsio 19 tarik May 2026 joratei obono paithakni salangnai friends song je apply khainamo songnai rok norok jora tongkho 19 tarik bisingo norok apply khlaibo narok manphinai ingka friends song songhain hai o notification toine kisa kaham ke sukroi saimalaina o jaga bwrui chela jotoni bagane vacancy phai sokwaijak tipra hasini borok bo apply khlaimani bwrui chela jotono go friends song sungtabo nalini o jaga norok ni pulia salary oro bosak mannai aboni sung pulia nalini aboni pore nakoman details tongno tebo kaham ke sukroi sharing nalina go friends tinna boron norok noi tongo oro norok salary mannai 21700 simi siangai ono 70100 porjonto norok salary mannai belakon kwbang friends song aboni pore norok nugui tongo thik aboni tolao no sign number norok ni total vacancy koro 9175 ta phai sokwaijak aboni bisingo chwlarok no o jaga kwbang langjaknai norok nugui tongo 9096 ta chwlarok ni bagui phaijak tei bwrui rok ni bagui hingka o jaga sudo 79 ta noro total vacancy phai sokwaijak joto all over India ni bagane friends norok khaklai oro jotoni clear kana nai tei o jaga norok nugui tongo thik tro norok ni vacancy tai post wise oro vacancy phai sokwaijak norok nugui tongo norok ni state ni bumung tai o jaga norok nugui tongo norok ni bo post ni bagui norok apply khainai norok bo post ni samung kwrwng norok joto nugui tongo friends o jaga cook ni bagui tongo cobbler ni tongo driver ni tongo abo haikhe kwbangma norok nugui tongo tailor rok ni tongo friends song kaisa norok jotono norok ni samung no onujai norok o jaga nainai apply khlaina rok mannai norok tan ni samung kwrwng ke friends song sung o jaga saimanka aboni pore sung total bwsuk sin tibran bagui vacancy phai sokwaikha abono sung tabuk nalina norok nugui tongo tibran bagui phai sokwaijak total 46 ta o jaga tifran bagui nai tei norok nugui tongo jaga bo post ni bwsuk vacancy phai sokwaijak kaisa go friends song sungor tebo nalinai o thik tolao norok nugui tong piro hain hai mokai vacancy for female post rok ni bagui phai sokwaijak oro sin tifran bagui nai kaisiban phai sokwai liya bwrui rok ni bagui nai tifran ni bagui hingka sudo oro chwlarok bagui himna vacancy phai sokwaijak bwrui rok bagui oro kaisa pano vacancy phai sokwalia norok oro clear no nukha go friends sunghainai saiman laifina o jaga o norok o jaga o select na thangka tamo khlaina nangnai aborok jotono borok o jaga sirijak tai norok nugui tongpiro hain hai aboni thik tolao no vacancy amongke pioneer rok ni bagui sirijak oro total 20 ta phai sokwaijak sudo amo all over India ni bagui phai sokwaijak oro norok nugui tongo senior ST rok bai kaisa phai sokwaijak motion no tai electrician ni bagui kaisa ban phai sokwalia haikhe norok oro jotono kaisa nangkukmani vacancy details tongo saimanka go friends song norok apply khaina thangka barar hakotni joto hastini lokorok no apply khlaimannai o post ni bagui go friends norok nugui tongo aboni thik tolano hain har belai khe nakmani sirika umokhe norok ni umor haikhe age no tui borok saka oro norok nugui tongo 7 number clear no for constable driver rok bagui oro saka 21 theka 27 bosor bisingo norok ni umor nai nai tai norok ni umor no count khlainai omokhe 1 tarik 1 March 2026 ni date no tainai norok ni umor no bo borok lekha nai hingka friend hain norok nugui tongpiro number 2 omokhe constable motor mechanic vehicle tai oro cobbler carpenter borok ni bagui oro gangkhe sudo borok ni o jaga 18 থেকে 23 bosor jotui umor wngwi tongkha simno narakjaknai tai jara ST SC tongnai rok norok hingka oro tai 5 year khlainai SC registration bo mannai oro norok clear no tabuk nugui tongo aboni thik tolao no friends sung hain hai oro nangkukmani details tebo saimalainai oro norok ni physical standard test rok teibo sung tab nainai tongkha borok sung tabuk je nangkukmani important no sungo bidin bisingtwi kaham khe tebo sukrubui saimalaini friends sung norok apply khaina thangka qualification bo swnangnai oborok mo sung nalinai kaisa nangkukmani details rok no oro norok nugui tongo aboni thik tolano 9 number education qualification no toinai borok kaham khe o jaga o clear bai bo saireka norok nugui tongo driver rok bagui o jaga qualification bo swnangnai hinkhe matriculation pass wngjaknai
norok nugui tongo tei o jaga technical qualification ni bagui bo sanka oro norok ni kaisa heavy transport vehicle driving license tong nangnai abo hini borok norok no oro sanka norok oro clear no nugui tongo tei norok no ulo driving test bo naharjaknai abo buphuruna hanai borok o test rok norok no notification bisingtwi haini hai saklai rifinai khaklai norok clear wngka nanai tei o jaga norok nugui tong pira oboni thik torano mechanic motor vehicle ni bagui bo oro norok ni bagui post paijak oro norok nugui tongo oro education qualification o jaga bo 10 pass no sanka tei oboni logi norok nugui tong piro haini hai o jaga oboni thik tolao technical qualification rok no bo sanka borok ITI khaijak nangnai 2 bochor ni obo haini borok oro norok no sanka hingke friends ang je ITI khaijak norok obossoi o post ni bagui bo apply khlai mannai khaklai norok o jaga bo joto no clear wngka nanai chwng tebo nangkukmani details no tabuk kaham ke cherei sukrubui saimalainai norok bahke apply khlainai oborok tei ni borok oro saka 10 number hingke norok clear nugui tongo norok o jaga o online ni bisingtwi apply ma khainai borok ni official website tongmani o website ti thangani norok online ni bisingtwi obosai apply khlai nardi jora tangsini je apply khainai musnai rok hingke friend norok nugui tongo o jaga o norok ni o jaga last date hingke to 19 tarik May 2026 nong nang puilap saka obono borok haini hai oro sai rifika norok no norok oro clear no nugui tongo tei oro norok nugui tong piro haini hai borok o jaga tebo nangkukmani sai rijak norok ni number 2 tongo oro candidates can apply for the post that provide they fulfill the prescribed eligibility condition norok nugui tongo oro clear no borok joto no kaham ke sai rijak ge friends song oro haini hai lali piro no oro nangkukmani je tongmani oborong tei ni tak sai malani oro norok nugui tongo norok no application fee bo naharjaknai obo 100 taka khlaina rangnai obo jara chwla tei o jaga general candidate rok ni borok rok no naharnai tei EWS OBC borok ni bagui bo tongo o jaga 100 taka fee nangnai application fee jara o jaga SC ST tei female all je categories tongnai borok ni bagui hingke o jaga o oro 1 taka phone rang nanglak norok oro free no apply khlai mannai friends ang kha khlaio norok oro clear wngka hinainai tei oro 12 number swnglalianai o jaga o norok ni exam center bo jaga wngnai oborok no tei borok oro saka nongni jefuru PET PST trade test tei driving license rok tei document verification rok bufuru norok no nahajaknai bo thaio nahajaknai aborok borok oro saka norok nugui tongo chwng sini tibrani bagui naliani o jaga o bo thaio chwng nanai norok nugui tongo o jaga clear no tibrani bagui hingke o jaga borok rwjaka center group center CRPF Adara ni Agartala Tripura 799012 o thaio norok ni joto no borok trade test rok tei document verification je nangkukmani PST PET rok borok norok no thaio nanai hini saka je Tripura hasteni borok ni bagui PET PST abo hai rok borok joto no o jaga o sajagoni pore nongni oro shortlist for CBT ni bisingtwi norok ni joto no norok no decide khlaijaknai abo hai borok o jaga o clear bai norok no sawi borokha tei biometric tongmo tei bo saka norok clear nugui tongo kaisa kaisa norok joto naihingse friends ang songor kaisa kaisa tebo cherei nani thangkhe belai ke video log mano aboni bagui gasung tabuk physical efficiency test no tei kaham ke kisa naliani norok oro nugui tongo oboni thik tolao nongno oro post haike bo thread aboni pore bwrui tei chwlarong bagui yang site o rijak norok nugui tongo kaisa kaisa puila chwng saimalani oro norok nugui tongo driver tei o jaga o motor mechanic vehicle tei o jaga norok nugui tongo carpenter abo hai rok coupler abo hai norok joto nugui tongo borok ni bagui hingke o jaga o chwlarong ni bagui rijaka 5 kilometer 24 minute time mannai norok o jaga o khasingani bagui nai abo hai ni borok o jaga o norok no ririkha tei norok nugui tong piro haini hai bwrui rok bagui hingke 1.6 kilometer rijaka time hingke norok no rijaka 8.30 second abo hai rijaka norok no bisingo norok obono khasignai complete ma khlainai abo hai ni borok norok no oro saka sutomo ke rest ni bagui nai khasignani bagui norok no rikha aboni pore haini hai norok nugui tong piro oboni thik tolong mo coke water carrier abo hai rong bagui hingke norok no oro rikha chwlarong ni puila nalini oro norok nugui tongo 1.6 kilometer rikha time hingke norok no 10 minute rijaka aboni bisingo norok khasignai complete ma khlainai tei aboni logi bwrui rok no hingke rikha 1.6 kilometer 12 minute time mannai norok aboni bisingo khasignai complete ma khlainai abo hai ni borok oro saka hingke aboni pore chwng haini hai naliphinai o jaga ke pioneer wing ni rok ni bagui bo rijaka oro norok nugui tongo norok ni bagui khasingmani bagui 1.6 kilometer 9 minute norok no time rwnai
abai hini borok clear bebe o jaga rei rekha hingke friends song hain hai saima laifini o jaga nangkukmani tab details no toinai PET paiman pore song tabo hain hai nalifinai PST no toinai hai ke physical exercise test no toinai song tabo kaham ke nalainai norok nugui tongo norok ni puila o jaga height no toi borok saka height hingke o jaga bosa nangnai song obono puila saima lainai oro yang norok nugui tongo relaxation bo tongo o jaga sela tei bwrai norok nugui tongo oro clear no song sini tiprani bagui simno oro kaham ke nalai sinai norok tabo nugui tongo iwo oro north eastern state ni bagui saka oro norok nugui tongo Manipur Meghalaya Sikkim Nagaland Tripura o haike norok nugui tongo kaisa joto state ni bumung oro sini silarong bagui sanka height 162.5 cm norok ni jokmani haike lokmani nangnai tei bwrai rok ni hingke o jaga 152.5 cm sanka norok ni jokmani haike lokmani norok ni basuk nangnai hinai hingke friends haino hai song oro saima laifinai nangkukmani tab details songo toinai song je nangmani obono simino bini bisingtui kaham ke saima laisinai tei norok ni o jaga o chest no tui saka norok nugui tongo chest song oro bosa nangnai o song tabo kaham ke cherei saima lainai oro nugui tongo noni relaxation bo tongo oro joto candidate tongni bagui yamo friends song jara scheduled tribe haike ST rong bagui o jaga relaxation bo tongo song obono bo kaham ke tabuk saima lainai hingke friends song oro sini tiprani bagui simno oro kaham ke nalai siwano song kaisa ke naini thang hingke song belai ke video logi thanai aboni bagui nai hingke friends song norok tabo nugui tongo o jaga Tripura ni bagui o jaga rwkha norok nugui tongo abo haike Manipur Arunachal Pradesh abo haike jotoni bagui no oro kaisa state norok nugui tongo hingke norok ni o jaga normal no 77 norok ni kakla tongna nangnai tei norok 5 cm norok ni kakla nugo mapli nai abo haine borok o jaga o norok no kaham ke notification bisingtui joto details no rei rijak hingke friends kaklai norok obono clear wngka hinai hingke friends nog ni oro exam syllabus rok no tui bo song tabo kaham ke nalinai norok oro nugui tongo norok ni kaisa oro CBT haike computer based test na hajaknai norok no o jaga norok ni 100 marks ni norok no o jaga question songjaknai norok ni total marks wngkha 100 tei norok o jaga o CBT haike computer based test norok o jaga o exam ma songnai norok ni question ke songjaknai objective type paper norok no o jaga songjaknai norok nugui tongo o jaga MCQ type norok no question songnai hini saka oro clear babi no oro nog ni subject tongnai general intelligence and reasoning ni o jaga 25 question rok no songjaknai tei kaisa question mark wngkha kaisa khlainai rwjaka norok no haike ek khlainai norok ni proshno ni man rei rekha borok oro nugui tongo jotono kaisa tei norok ni subject rok no kaisa naithang si friends song norok no exam bagui khe time rwjaka 2 ghonta friends song obviously norok kaham ke exam redi tei norok no o jaga negative mark rok no tui borok saka norok wrong answer khaike 0.25 khlainai norok ni mark bo kat wngnai hingke friends song norok obviously kaham ke exam redi tei norok ni exam question hingke English tei Hindi o jebo kaisa bai norok exam no swimmannai norok no duita option rijak norok oro clear no nugui tongo kha khlai norok oro nog ni CBT no tui bo kaham ke saimanka joto nangkukmani details song no hingke song haino hai o jaga tebo details cherei saimana thangkha ta video logmai oro norok nugui tongo kaisa porinai manai general intelligence and reasoning no tui bo kaham saka general knowledge and general awareness no tui bo kaham o jaga borok tab details babai norok no notification bisingtui kaham ke sawui bo reijak hingke friends song haino hai o jaga last year nugui tongo norok trade test rok bo no harjaknai oborok jotono borok notification bisingtui details bai kaisa norok ni skill no toinai kaham ke borok tebo sawui rekha friends norok kebo notification no nangui tongkhe o video ni description box ang link rei rwano amtui thangai norok notification no waisa download khlainai taoise norok ni mokol baithak norok kaham ke naiman phinai tei paithago norok ni oro document verification rok bongnai oro jotono norok nugui tongo norok ni document verification nai abo hai rok borok jotono kaisa nangkukmani details no oro rei rijak hingke norok ni nangkukmani je documents tongmani oborok twlangui thani obviously jefuru norok no borok document verification no nangnai jefuru norok ni physical PST abo hai rok nangnai furu obviously norok jotono twlangui thani hingke norok no eye examination rok bo no harjaknai oborok bo borok o jaga jotono kaham ke sai rijak kha khlai o notification ni details no song jotono kaham ke kaisa correctly khlainai saimanka nangnai tai tiyang naijaknai kwrwikha kha khlai o norok jotono song kaham ke naikhe notification no oro mode of selection no tui bo borok saka abo rok norok naimano kaisa nani musong khe tebo kaham ke porinai hingke friends song o notification tai nanya kwrwikha kha khlai o jorikhe bo kono kisa doubt tongkha norok comment khaibe songmannai ang obviously norok comment ni reply bo rwnan bagui side o gani
tinin video asing sinai nor nai tong nor paithago belai belai kena hambai tinso jor nor ang krung thong bagai tai basang sala bang nor bagai haikna nangku mani important tipra hastin government job notification tai barat hakotini government job notification nor basango sob somanya ang tui jong friends song awan bagai nor ang bai krung thong di tai channel lo subscribe khai tondi bell icon ba press khai tondi je frang video upload khai upload nor sob sakang notification ro mane tong lago yo ke friends song ke ani whatsapp channel lo follow khai angke tai ani telegram channel follow khai angke nor obviously follow khai jondi আর টেলিগ্রাম তে হোয়াটসঅ্যাপ বিসংতি বাং যেপুর নাকমনি চিকন চিকন আপডেট ফাইয়াंके आवति नंगनो लग लगिन আপডেট रही रहो को फ्रेंड्स सं खाखलाय नर व्हाट्सएप ते टेलिग्राम चैनल लो सब्सक्राइब खायतन ननै तीनिन बितासिन सिनाय नर नाय तंग पाइथाबा हाय बेलाय बेलाय कना हामबाय।